Şanghay. Құрметті отандастар, сіздерді Шанхай қаласында оқитын барша қазақстандық студенттер атынан мемлекеттік рәміздер күнімен құттықтаймыз. Егемендігіміз мәңгі болсын. Көк байрағымыз биіктен көріне берсін. Ұмыз, айбарлы ел таңбамыз және намысымызды шыңдайтын әнұранымыз. Ел рухын шыңдайтын кешімізге Алматыдан арнайы ат басын бұрып, ұлт мақтанышы, Қазақстан Республикасының халық әртісі Ескендір Хасанғалиев ағам. Төл мерекеміздің бірі, мемлекетіміздің рәміздердің күндері құтты болсын деген біледі. Әр қашанда көк байрағымыз аспандап, бүкіл дүние жүзінде шарықтап жүрсін аспанда. Бәріміздің көңіл көшін, көңілдеріміз қосқы болып, әр қашан зор денсаулық пенен осылай жылма жыл осы мейрамды шын жүрегімізбен қарсы алып отырайық.
Шоғыр! Қазақ елі биіктен көрінесің. Тек қана алға қарасаң. Алға!